awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu amuna nikaziu omzimu wakuyera mdali. Yafikaso nthawi yathu ino imene timaphunzira kuchokera buku lopatulika, ndipo ndikupempheni kuti tikhalerenso limodzi pamene tikhale tikuphunzira kuchokera buku lopatulika. Phunziro lathu lero likhala la namba 18. Taphunzira zambiri zokhudza banja ndipo tinakaphunzirabe zokhudza banja. Pa tsiku la lero muli ndine Malawani Vinjero Gondwe tikumbukire program imene amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga yokhudza program imeneyi, komanso mwina tikhoza kufuna tiphunzirenso zambiri zokhudza Baibulo, mukuzopita pa tsamba lathu pa YouTube kung'ang'ana Longwe School Biblical Studies mudzatopeza phunziro komanso maphunziro ena. Komanso mukhoza kupita pa tsamba lathu pa Facebook kung'ang'ana Longwe School Biblical Studies mudzatopeza maphunziro ena ambiri osiyanasiyana. Ngati muli ndi funso monga kapena ndimanga mukugwiritsa ntchito nambala iyi 0822766018. Pamene tikuphunzira zokhudza banja monga mmene ndafotokozera phunziro lathu lero namba 18 tili mugawo berana. Mama kaphunziro lero lifuna liphunzitsane mamutu onena kuti kodi titani kuti ana athu akule mwa Ambuye. Titani kuti ana athu akule mwa Ambuye. Ndazina ukangopereka kuti phunziro lathu likhala limene tabati ya koma lero ndi basi lero. Lero ndi tikangomva izi ndi kuti basi zonse zili mchimake lero. Zoonadi komabe suti tingakambe zonse lero ayi. Phunziro ili sikuti kapena lakozedwa kuti munthu adziti icho mwene nacho napangako. Ichonso napangako. Ichonso napangako. Koma bwanji mwana wanga sakula mwa Ambuye. Ande kuti munama ayi. Monga mmene tafotokozera kuti pali zambiri zimene zimachitika kuti mwana akule mwa Ambuye. Koma mwa izo zina ndi ziwiri zonerero. Kulera mwana simamakhala kulera mwana pamakhala zambiri zochitika. Simumati monga mmene tafotokozera somati poti izi zinapanga dzulo ndio lero sindingapangenso. Ayi. Mwachisanzo kapena kulibe zonena kuti dzulo ndamuuza mwana wanga kuti apite school lero simuuza. Kodi mwana ngati dzulo ndamuuza kuti apite school lero ngati simuuza. Pamene umaona kuti mwana uja sakupita school nditi uyembekeza kuti agwiritse ntchito zimene unamuuza dzulo? Ayi. Umabwerezabe. Kodi paja dzulo ndakuuza kuti yani tamakozeka nimdzipita. Kodi paja dzana ndakuuza ndi yani tamakozeka nditi kubwerezabe. Kubwerezabe. Njipake nthawi zina mwina anthu amafotokoza kunena kuti mphini yobwereza ndi imene mawala amafotokoza choncho. Zimafuna kubwereza. Zilibe zakuti popeza zinazipanga chaka chatha ndikuti basi zathera pomwepo. Ayi. Komanso ena akhoza kumanena kuti ndiye kuti tikangophunzira kumaliza ndiye kuti basi mmene aphunzitsiramo ngati mwana wanga ali pambali wabva uyekhapo basi zakwana. Ayiso. Chifukwa mwina ena tutheka tuonera phunziro lya anathu ali pambali. Ndati zimene abve mwanazo zimene numuve muli ndi ntchito tsopano yobwereza. Muli ndi ntchito yobwereza. Mulembe wa buku la Yohane, mu buku la Yohane wachitatu. Yohane pamene amalemba buku limeneli anatchulapo za munthu wina amene amamuti Gayo. Gayo ameneyi pa 1 Yohane imeneyi pa verse yake 4 ilibe chapter kaenda kuzungulira chapter 1 koma ilibe chapter koma verse yake 4 anayankhula mawu onena kuti pa 3 Yohane
pa vesi yake ya 4 akunena kuti ndilibe chimwemwe choposa ichi chakuti ndimva za ana anga kuti ali kuyenda m'choonadi. Yohana akunena kuti inetu ndili ndi chimwemwe koma ndilibenso chimwemwe china choposa ichi. Chimwemwe chimene alibe choposa chimene chinchoti chani ndikumva kuti mwana wanga akuyenda m'choonadi. Ili limakhala khumbo la kholo wina aliyense kuti adzimva kuti mwana wanutu akukhoza kusukulu, mwana wanutu amapanga zinthu zoyenera, mwana wanutu wakula uku, mwana wanu akupanga zotere zabwino. Limakhala khumbo ndithu la kholo wina aliyense. Ndiye uyinso akunena kuti nchinthu chosangalatsa ifa ndikumva kuti akuyenda kapena kuchita kapena akuyenda m'choonadi. Anagwiritsa ntchito mawu oti kuyenda chifukwa chanelo ndoti zochitika zake kaya zoyankhula zake zimaonetsa kuti munthu uyu akuyenda m'choonadi. Ndiye ndi chinthu chosangalatsa kuti kholo likamalera mwana tsiku lina lidzakhale likuona kuti mwana wawo akuyendadi m'choonadi cha Mulungu. Ndiye kuti akafike poyendadi m'choonadi mwa Mulungucho pali ntchito tsopano pamenepo. Pali ntchito yayikulu. Kuti mwana afike poyendadi m'choonadi cha Mulungu zili ngati growth kapena kukula. Ukadzala mtengo mphanda ina imakula, mphanda ina imakula, mphanda ina zimakula, zonse zimakhala zikukula. Monganso munthu physically akamakula sizimati mwendo ukutalika waku left waku right ukufupikirako kena kutsikiro zapeza kuti yonse yatalika mofanana, kena zapeza kuti wina watalika kwambiri posa wina, sakula choncho. Zonse zimakula modzi. Mkono kukula, zala zikukula, tsitsi likukula, maso chinthu chimakhala chikukula pakamodzi. Ndiye kulera mwana wabwino ndi umayenera kutenga zonse zoyenera kubwera nazo pamodzi ndi kumaziyenda nazo pakamodzi. Osati umata chaka chino ndili mbatanzo kuti mwana wanga asamamwe mowa. Ndiye lero mangamba osamamwa mowa chaka chino. Kenako chaka cha mawa nzambe umulimbikitsa rambo pito sukulu. Ndali mwana isakula bwino. Koma zonsezo zimenera ziziyendera limodzi. Kulera mwana chilichonseso chili ndi nthawi yake. Njifake mwana akabadwa amamuyamwitsa, imafika nthena amambodya phala, imafika nthena akamambodya sima, kenako basi amambodya yekha, zomudyetsa mwasiya, kenako basi. Kenako amambodya lino koma ine jayi. Ndiye kuti tikuona kuti kulera mwana china chilichonseso chili nthawi yake. Koma monga mbenera kuti cholinga cha phunziro lathu lofuna kuphunzira kulera kuti chani. Titani kuti tilere mwana otakule mwa Ambuye. Choyamba chimene ndozindikira ndi chinthu ichi. Timayenera kuti kuyamba iye asanayambe. Ndiye munthu kumata mutanthauzo liyani. Timayenera kuphunzitsa mwana iye asanayambe kuphunzira. Ndifuna kutanthauza kuti chani. Mwana akabadwa timayenera tiyambepo kumuthandizira zinthu zimene iye akamadzakula adzakhala ife tamuphunzitsa kale. Tikaona m'buku la Genesis timaona ndithu kuti Mulungu ataleka mamuna ojomwika munda muja analotsikwa bwino kuti akaleka. Anamukonzeranso mkazi omuthangatira. Awiri aja Mulungu anayamba wadalitsa kumakhala ndi ana. Ndiyo choyambira chimene Mulungu anayika ndi chonena kuti Mulungu amafuna kuti mwana akulire pa banja limene mamuna alipo, limene mkazi alipo. Todziwa kuti kukhala mu dziko limene anthu ena amatosanga kuti ine ndingofuna kukhala ndi mwana koma osakhala pa banja. Ndiye ukangopanga chiganizo chimenecho udziwe kuti wayamba kuphunzitsa mwana wako iye asanayambe kuphunzira. Koma wamphunzitsa zota ukozokhala pawekha, ukozokhala ndi mwana koma osakhala pa banja. Ndiyo zimene ife tachitazo mwana wathu zidzamukhudza nayenso zidzakhudzaso mwana wake zidzakhala zopitirira pamtundu wathu. Ndipake nthawi zino mukaona pali mitundu ina ya anthu zimene apanga lero kuti mungafufuza kuti azigogo awo kalekale akachitanso ziti anaziphunzira kumeneko. Ndiyo anayamba kuphunzira anawo iwo asanayambe.
Koma Mulungu anambotiphunzitsa kuti kuti chani mwana abadwe adziwe kuti awa bambo ake, adziwe kuti awa ndi mayi ake, adziwe kuti kudali ndi udindo wanji mayi, komanso adziwe kuti bambo ali ndi udindo wanji, komanso adziwe kuti bambo ndi mayi amakondana. Ndiye kuti mwana ari kumphunzitsa zinthu sinthawi zonse imene timaitomuuza ayi. Mwana amaphunzira zinthu nthawi zina poona. Ndiye kuti tikuona ndithu kunena kuti tili ndi udindo waukulu. Ifeyo pamene tikulera ana tisayiwale udindo umenewo. Pa Mateyu chapter 12 pa verse yake ya 25 Yesu mbuku limeneli panali nkhani ina imene siyokhudzana ndi banja ayi, koma pali phunziro limene anthu amabanja akhozophunzira. Mateyu chapter 12 verse yake ya 25 ndipo Yesu anadziwa maganizo awo nati kwa iwo, ufumu uliwonse wogawanika pawokha sukhalira kupasuka, ndi mudzi uliwonse kapena banja logawanika palokha silidzakhala. Anatchulapo zinthu zitatu: ufumu, mudzi, komanso banja. Akuti ndifuna muzidziwe zinthu izi. Mumadziwa kuti ufumu umene utsogoleri wina kugokera uku wina kugokera uku umagawika. Zimene sizochitofuna ndi nchitokuwuzani kuti zimalerodi aliyense akudziwa. Nanga mudzi bwa umene afumu ena akugokera uku anthu ena akugokera uku chimachitika ndi cha. Ndakuti taganizanso ndi mabanja. Kuti mudziwe kuti banja limene mamuna akulowera uku mkazi akulowera uku limagawanika. Panali munthu wina ankatifotokozera akanena kuti mumadziwa kunena kuti banja limene lisakuyenda bwino olo mufuna kupanga chinthu chabwino chimakhala choyipa. Amapereketsanso kunena kuti mamuna ndi mkazi akukangana kuyambana dera aliyense apanga zayi. Ndiye wina abwerera anene kuti koma ndimaganiza ngati mwezi wa mawa ndili kunga ndalama ndikalandiranso ndifuna tigule galimoto. Kodi banja limene akukangana uthenga ukhoza kukhala wabwino sukakhala wabwino, nakayothandiza pesa ukhala wabwino. Chifukwa chake ndija wina zero ndoti mukangogula ndoti lidzaonjezeranso mavuto pano. Galimoto ndiyo ipa ngati kapena chimene mufuna kupanga chonchoyipa ngati ayi. Banja lina lililonse limene mamuna akulowera uku mkazi akulowera uku limayika maziko olakwikana. Mwana amakhala akuona zolakwika, amakhala akuphunzira zinthu zolakwika. Pa buku la Miyambo chapter chake cha 22, buku limene la Miyambo chapter 22 pa verse yake ya 6, mulembi wa buku limeneli anali ndi munthu wanzeru. Anayankhula chinthu chinanso chimene chothandiza kwa makolo kapena kwa ana kuti akhale abwino. Tiyambire porani. Paja tikuona kuti tiyambe iwo asanayambe. Tiyambire porani. Miyambo chapter 22 verse 6 akunena kuti phunzitsani mwana poyamba njira yace, ndipo angakhale atakalamba sadzachokamo. Phunzitsani mwana poyamba njira yace, ndipo angakhale atakalamba sadzachokamo. Akunena kuti tiyambe ndithu kuphunzitsa mwana. Moyo wa mwana umakhala m'mastage atatu malingana ndi verse imeneyi. Moyo wa mwana umakhala m'mastage atatu. Stage yoyamba ndiyonena kuti chani phunzitsani mwana. Ndiyo pali nthawi imene mwana amanena kuphunzira. Mwana atu akamabadwa amakhala sakudziwa china chilichonse. Mwana amayita kuphunzira. Mwana akamabadwa amakhala sadziwa chiyankhulo china chilichonse, timachita kuphunzitsa. Ndakuti choyambirira chimene tili nacho kuti mwana wathu asachokemo tiyambe kayita kuphunzitsa. Akuti tiphunzitse mwana anakali wang'ono kuti kakhala atakalamba asachoke njira yake. Njoti stage yoyamba ya mwana ndiyo phunzitsa. Ngati makolo sanaphunzitse mwana tisayembekeze kuti mwana sadzachokamo. Ndentha zina makolo inalero amadandaulo mati ine mwana wanga ine sava, mwana wanga sare, koma muyankhe funso ili.
kodi munamuphunzitsa? Chifukwa mukapeza yankho limenelo pamene mudziwe kuti lero zimene achita azachita chifukwa chachani. Chifukwa tisayembekeze kuti mwana adziwa yekha, timaphunzitsa. Ena amakhala ndi ana mwina amuna ena akazi. Mwana wamkazi kuti adziwe kuphika simba amaita kuphunzitsa. Ufa timatere, moto zimatere. Ngati simunamuphunzitse, nja mwana amakula ufika size nkhowa ukulu koma alisadziwa kuphika simba. Nthawi nake ndingacheza ndi anthu ena, ndi ndinganena kuti koma madzoli pa zinthu zina zimene anthu timazipeputsa koma chinthu chofunikira kwambiri. Tingakamba kunena kuti kuti simatheka bwanji munthu wamkulu kukanika kulemba A, kukanika kulemba 1, kukanika kulemba 2. Mmene okulira munthu basi akalephera ulembe moti sangangoona yeyi kuti malemba chonchi. Tingakula zimenezo foti mwina tinaphunzira. Koma munthu wamkulu kuti akalembe 1 amene sanaphunzirewo, akalembe 2, akalembe A, E, I, O, U, si ntchito yapafupi. Kwa ena zimaphweka foti anaphunzira koma amene sanaphunzire ndi zovuta ndithu. Ndakunena kuti choyambira chimene tinacho ndinomene kuti mwana wathu asachokemo paja tukamba zoti tiphunzitse yeye asanaphunzira. Timphunzitse. Kodi tumuphunzitsa? Chifukwa ana ena anapulukira koma ana ena ali mmene alili mosokonekera chifukwa sanaphunzire. Maziko a banja limene anabadwira silili labwino. Chinthu chachiwiri chimene chitchula apa pa stage yachiwiri ya mwana akuti chani? Njira yake. Akuti phunzitsani mwana poyamba njira yake. Maori njira yake ndi stage yachiwiri imene mwana amakhalamo. Yoyamba timaphunzitsa, yachiwiri tukamba za njira yake. Njira yake ufuna kunena zokuti chani? Mukamuphunzitsa umafunika tsopano kukhala nkumaona kuti akuyenda chifukwa akamba njira yake. Njira ndi mmene anthu amadutsamo, njira ndi mmene anthu amayendamo. Ndakuona kuti mukamuphunzitsa chachiwiri chimene mmachita stage ya mwana ndi umamuona akuyendamo. Kodi zijani namphunzitsa zijakuchita? Alipo makolo ena timaphunzitsa mwana koma sitimakhala ndi nthawi yoona ngati akuchita. Ndoti palinso mistake ina pamenepo. Koma akunena kuti mukamuphunzitsa muone kuti kodi akuyendamo munjiramo. Kodi iniyo mukachoka mukabwera mmadzamva zorani? Kodi ku sukulu kumene amapita mmamva zorani? Kodi akuyendamo zimene mumaphunzitsa zija kapena sakuyendamo? Ngati sakuyendamo ndoti umadziwa kuti ndipitizebe kuphunzitsa. Stage imeneyo ndi yachiwiri. Yachitatu akunena kuti ndipo angakhale atakalamba sadzachokamo. Stage yachitatu tsopano ndi imene amakhazikikamo, kapena stage yachitatu ndi imene sakhazikikamo. Ndiye kuti tikuona kuti ngati mwana waphunzira mwamuona kuti akuyendamo, akakalamba sachokamo. Koma mwana ngati sanaphunzire, ngati simunamuona akuyendamo, akakula amachokamo. Masamu aketu nda simple koma ndi masamu ofunikira. Ndiye tikuona ndi tikunena kuti mwana kuti asatayike mwa Ambuye tili ndi ntchito pa banja kumuphunzitsa, kumuona kuti akuyendamo. Kuti timuone kuti akuyendamo ndi pamene timakhala ngati mwina ena tinaonapo umene amayendetsera ngolo. Mukavekera ng'ombe, ngolo, kana bulu, simumangowasiya kuti bwana aziyenda musewu. Timaona munthu amakhala mchikwapo. Msewu ulipo koma bulu amathawa mobe, ng'ombe imathawa. Ndi wachikwapo chamamenya. Iwe njira nduku, mpaka namayenda ukafika. Ndiye kuti mwanayo sakamayenda munjira yake mukhale mchikwapo. Njira Bible imanena kuti mwana ukamubisira chikwapo ukamumana tsatsa umakhala wamulakwira. Ndiye pamene akuyenda munjira yake ukhale mchikwapo. Osakhorera umeneko, osakhorera uko, thamanga, gwira breki, imani pano, tinyamukeni. Mukatero akakalamba sachokapo. Koma ngati simunatero musayembekeze kuti mwana adzakhalapo. Ndiye tikuona kuti choyamba chimene tili nacho chophunzitsa ndi chimenecho, tiphunzitse mwana asanayambe. Tikatero mwana wathu adzakhalapo. Chachiwiri chimene tikuchiona ndi chani? Aphunzire za Mulungu ali wang'ono. Aphunzire za Mulungu ali wang'ono. Mulungu amene tikufuna kuti mwanayo adzakhalemo tiyambenso kuphunzitsa ali wang'ono. Pali makolo ambiri amene timakhala chidwi mwana wathu apite sukulu zabwino, adzidziwa ulemba, adzidziwa kuwerenga, adziyankhula Chingerezi,
akula mpaka na form 4 kadi malevo anji kena kwa akakula kumata tsopano ndiyambiwa basa mulungu tsopano too late. Zero zathu tidapanga concentrate pa chinthu chimodzi china tanena kuti kulera mwana wabwino paja sitimapanga chimodzi pa nthawi ndi package. Ichi chikuyenda ndi chinthu chachiwiri chimene mwana kuti asadzachokemo kuti tilere mwana wabwino aphunzire za mulungu ali wang'ono. Makolo ambiri amayika mtima mwana wawo kuti apite sukulu koma makolo ambiri sayika mtima kuti mwana wawo adziwe mulungu. Ndeti mwana uja akakula za mulungu akadzakhala ali nazo busy tete mazati mwana uyu ngosava uyu mwana za mulungu ali nazo koma mistake imene anapanga ndinu ali wang'ono simunaphunzitse wang'ono muphunzitsa zinthu zina. Pa Roma chapter 1 verse 20 mwana aphunzire kunena kuti zolengedwa zonse zinumbona kuti mulungu alipo. Numbona kuti mulungu alipo. Pa Masalimo 33 verse 18 amanena kuti adziwe kuti diso la mulungu lili pa omuopa iye. Mwana akamakhala adzidziwa kuti mulungu alipo, adzidziwa kuti diso la mulungu lili pa munthu amene akumuopa iye. Kona atatu tiwaphunzitsa zimenezo. Komanso pa Masalimo chapter 119 verse ya 104. Masalimo 119 verse 104. Adziwe kuti mulungu amadana ndi mayendedwe onyenga. Adziwe kuti mulungu amadana ndi mayendedwe oyipa. Mwana wathu akaphwanya lamulo pa nyumba pathu timenye. Kumenya kuja sikumangokhala kuti ufuna kuphwanya lamulo la mulungu koma timamphunzitsanso kuti kuliso mulungu ukadzaphwanya lamulo lake adzakumenyanso. Ena mada mwana wangu osamenya ameneyo chanja sichikondi chimenecho ndikuononga. Buku la Hebreyu malozo kuti munthu amene mulungu amamukonda amamulanga. Pa Masalimo chapter 37 verse 25 amenena sori chani adziwe kuti mulungu sasiya olungama payekha. Ndeti tikuona kuti mwana wathu tikamuphunzitsa msanga zidzamuthandiza. Pa 2 Korinto chapter 5 verse 11 amanena sori chani mulungu ndiopsa ngati munthu samumvera. Ndeti munthu ngati samumvera aphunzire zimenezo kuti mulungu ndiopsa. Mwana adziwe za mulungu adakali wang'ono. Mwana amene sanaphunzitsidwe za mulungu sangamudziwe. Mwana ngati samudziwa mulungu sangamulemekeze. Mwana akamabadwa amaita kuphunzitsa. Pa Mateyu chapter 6 verse 33 adziwenso kuti ali ndi udindo kapena adziwenso kunena kuti ali ndi ntchito yopanga chifuniro cha mulungu. Tipange chifuniro cha mulungu iye adzapanga chifuniro chathu. Ndayi zina makolo amagwira ukamwa kakasi. Ine mwana uyu ayi. Koma funso kumati kodi munamuphunzitsa za mulungu ali wang'ono? Anthu amayankhula maonena kuti foja mpanazale ena munavapo. Amayankhulanso maonena kuti mtengo timauwongola udakali wang'ono ukakula umachoka. Amayankhula mawu amene. Anthu aja poyankhula zimenezo adataona. Tili ndi nthawi ndithu yophunzitsa mwana. Tili ndi nthawi ndithu yonena kuti olotiphunzitse nthawi zina zimavula. Ndeti kuona kuti makolo ali ndi udindo othandiza. Pali makolo ena amanena kuti chati upita tchalichi mukhale pano kudzona akubaga tibere. Inu upita tchalichi usiya bwana panyumba. Ndeti mwana uja akabakula padzoti tchalichi kwa akuluakulu ife timakhala panyumba padikira kuti agatibere. Ndeti pamene adzakula akapadzana pita tchalichi adzakhala udabora kutchalichi soto kukaradiso. Taphunzitsa ndife. Ndeti kuona kuti tili ndi udindo ophunzitsa mwana. Ophunzitsa mwana cha za mulungu adakali wang'ono. Tikaphunzitsa wang'ono akakula sadzachokamo. Chinthu chachitatu chimene tili nacho chimene chingatithandizire kuti mwana wathu akule mwa Atate asachokemo ndi kudziwa anzawo kapena kudziwa anthu amene amacheza nawo. Alipo makolo ena amene mwana wawo akachoka pa khomo wakuti ali kuti palibepo amangoti takamuyang'aneni kwa wakuti kupita umene choka mpezani. Chifukwa chana amanena zimenezo amadziwa kuti mwana wathu amagwirizana ndi wakuti ngati uno kulibe akadzakhalako.
kuti mumadziwa ana azawo ana anu. Pa 1:15 amachenjeza kunena kuti chani, kuti abwezi athu ndotani. Pa mulo limene wana Korinto Paulo pamene amalemba anapereka chenjezo lalikulu kwambiri limene tiliwerenge lokhudza anthu amene timagwirizana nawo. 1:15 akunena kuti musanyengedwe, mayanjano oyipa ayipsa makhalidwe okoma. Musanyengedwe, musapusitsidwe, mayanjano oyipa amaononga khalidwe okoma. Kodi inu ana anu amene amacheza nawo madziwa? Nanga zomwe amamvera madziwa? Kodi akatauka kaonera filimu, amaonera filimu za mtundu wanji? Akakhala pa 40 pawo amaona chani? Kodi zimene amakonda ndi chani? Ndi udindo umene muli nawo mwana muli naye. Mukapanga control pamenepo kudziwa zimene akumvera, kudziwa zimene akuonera, kudziwa zimene amakonda, zidzathandiza kuti mwana uja akakula adzakhale mwa Ambuye. Pa 1:12 mapesapo nkhani imene mwana wa Solomoni anasankha kumvera malangizo a ana zake osati anthu akuluakulu. Koma malangizo amene anamvera analakwika, anaononga zinthu. Kodi ifeyo ana athu tuwadziwa zawo? Amakhala nthawi yayitali kuti? Amakhala nthawi yayitali kutani? Tikudziwa? Ngati sitigadziwe zinthu zina ngati zimezi, ngati sitingazichite zinthu zina ngati zimenezi, tisayembekezere kuti ana athu akakula adzakhala mwa Ambuye. Sizi automatic. Sizi matanthauza kuti popeza iwe kholo ndinu akhristu ndeti mwana wanu sadzakhala akhristu. Ayi. Komako kukhala akhristu tikaphunzitsa, tikayambirira. Akokhala akhristu tikaphunzitsa za Mulungu. Akozokhazikika mwa Mulungu ngati tikudziwanso zimene amakonda. Pamene tikulera ana ndi ulendo wautali. Pamene tikulera ana tili ndi ntchito. Pamene tikulera ana tili ndi udindo. Tiye ndikwaniritse udindo wathu ngati tikuyembekezera kuti tsiku lina nathu adzakhale mwa Ambuye. Ngati tikuyembekezera zimene Yohane ananena za Gayo kunena kuti anali okondwa kuona kuti Gayo akuyendabe m'chifuniro cha Mulungu. Kuti ana athu adzayende m'chifuniro cha Mulungu, tiye tiyambeni msanga. Tisadikire. Alipo makolo ena amadikira kuti bwana mwana wanga amapita kutchalichi nkubwerako. Inuyonso kuti mukumphunzitsa. Kuphunzitsa mwana timaphunzitsa mota zimene tikuyankhula, zimene tikuchita. Mwana amaona ndithu. Ali ndi maso ang'ono koma amaona zazikulu, amaona zambiri. Kuti ana athu akhale okhazikika mwa Ambuye, tili ndi udindo umenewo. Tiyamikire pamene alipo makolo ambiri amene akuyesetsa kuti ana awo adzakhale mwa Ambuye. Akuyesetsa ndithu kuti adzakhale mwa Ambuye. Chifukwa ndi chinthu chachikulu chimene ungampatse mwana mmoyo uno. Zimamuthandiza moyo uno komanso zimathandiza moyo wina umene uli mkudza. Chifukwa moyo wina umene uli mkudza amapeza moyo osatha chifukwa cha chiganizo chimene achita ali ndi moyo pa dziko lapansi pano. Programu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, pamene timaphunzira phunziro lathu limeneli lokhudza zinthu zina zimene zingathandizire kuti ana athu akule komanso akhazikike mwa Ambuye. Mwina tili ndi funso pamene ndimakagwiritsa ntchito nambala 082766018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzanise awa atati lelo limuna kwatisa damu ndi Ava kalelo. Muluzanise awa atati lelo limuna kwatisa damu ndi Ava kalelo.
awiri aimamu